Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem le plat-agi, yetteffeɣ-d d aẓidan, yernu ad t-id-txedmem i 5 dqayeq. Qqimet did-i, ur ttruḥut ara mebɛid. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Atay dagi teffeɣ-d aksum-agi, gezmeɣ-t akkagini s teɣzi, ur yettili d arqaq, ur yettili d azuran. Dagi xmut le bœuf neɣ d le veau, ayen i tḥemmlem. Nekkini xemmeɣ dagini le bœuf. Gezmeɣ-t akka i twalam s teɣzi, akkenni d arqaq, mačči d arqaq mliḥ, ad yili kan normal. Rniɣ-as taɣenǧawt bombée akkenni n lfarina, neɣ as-txemmem yiwet la maïzena. Akka i twalam, rniɣ-as la sauce soja salée, rniɣ-as snat tɣenǧawin timeqqranin. Rniɣ-as ifelfel-nni aberkan akked ifelfel azeggaɣ, paprika. Dagi ur s-xeddmeɣ ara lmelḥ, xaṭer akken teẓram la sauce soja tesɛa lmelḥ. Après mi ara ɛerḍut la sauce-nwen, ma txuṣṣ lmelḥ, rnut-as. Dagi rwiɣ kullec, ad terwim akk ad tekcem lfarina-nni akk deg uksum-nni. Dagi ṭṭfeɣ-d la sauteuse, ad s-xedmeɣ ciṭuḥ n zzit. Akka i tettwalim, ǧǧut-tt alamma i teḥma. Hatay, ad nɛeddi ad nerr aksum-nni ɣer daxel, ad t-neǧǧ ad d-yeww s leɛqel, s leɛqel. Voilà, xemmeɣ-as lfarina-nni neɣ taɣenǧawt la maïzena, i wakken ad kent-id-tefk la sauce akkenni zuret ciṭuḥ. Daymi s-rniɣ taɣenǧawt-nni n lfarina. Atay, dagi ad teqlumt mliḥ aksum-nni. Dagi ad t-neǧǧ ad yeqlu s ttawil-is. Nniɣ-d yetteffeɣ-d le plat d aẓidan, yernu dqiqa ad t-id-swejdem. Dagi tzemrem ad txedmem s les abats. Ma ur wen-yewjid ara weksum, tzemrem ad txedmem s les abats. Hatay dagi-nni nniɣ-d as-terremt taɣumut, semḥut-iyi, ad yeqlu s leɛqel-is akka i tettwalim. Yetteffeɣ-d, nniɣ-d, d aẓidan. Hatay ad yeqlu s leɛqel, s leɛqel. Nniɣ-d xedmut s weksum i wen-iwejden deg uxxam. Dagi-nni ṭṭfeɣ-d tlata tbeṣlin d timecṭuḥin, neɣ ad txedmem snat tmeqqranin, ad tgezmem akken i twalam s teɣzi. Hatay, ad terwimt irkel akk akkagi. Ad s-terremt taɣumut, ad teǧǧem daɣen ad yeww lebṣel-agi. Ḥekmut-as i lgaz, ur ilaq ara ad tceɛlem mliḥ mliḥ, i wakken ad yeww s lɣerḍ-is. Hatay dagi ad ɛeddiɣ ad uɣaleɣ ɣer ɣur-s ad t-rwiɣ. Ilaq alamma yewwa weksum-nni, ad yeww lebṣel-nni. Hatay, akken i twalam, lebṣel-nni yebra-d i waman. Ad iqlu s leɛqel, s leɛqel. Nniɣ-d acu, ḥekmut-as i lgaz ad yettewway s leɛqel, s leɛqel. Hatay akka tettwalim, nniɣ-d yetteffeɣ-d le plat, Allah ibarek, d aẓidan. Lebṣel-agi yettak-as akkenni le goût d aẓidan, mi ilaq ad yeqlu bien. Akka twalam, pour l'instant, ur s-rniɣ ara aman. D aksum-nni akked lebṣel-nni i d-yefkan aman. Dagi ṭṭfeɣ-d taɣenǧawt-nni tameqqrant la tomate-nni concentrée, ṭumaṭic-nni n tbewwaṭ. Rriɣ-tt-id ar daxel, d awṣel ad d-yennan ad xedmeɣ aksum-nni. Dagi rniɣ-as aman yeḥman. Akka i twalam, bac ad sefsiɣ ṭumaṭic-agi-nni. Hatay ad tt-id-sefsiɣ s waman-agi yeḥman, alamma d ayen i tt-sefsiɣ irkelli, ad s-tt-rnuɣ ar daxel n weksum-nni, bac ad s-id-nexdem une petite sauce. Hatay dagi rniɣ-as ciṭuḥ n waman. Après les épices, xemmut ayen i tḥemmlem. Nekkini xemmeɣ-as ifelfel aberkan, ifelfel azeggaɣ akked la sauce soja. D ayagi. Hatay rniɣ-tt-id ar daxel-agi-nni. Akka i twalam. Ḥekmut-as i lgaz, nniɣ-d ad yettewway s leɛqel, s leɛqel. Voilà, ad t-ǧǧeɣ akkagini, ad yeww akkenni akken ciṭuḥ. Dagi xemmeɣ-d rruz, akka i twalam. Hatay, neɣ ad t-id-xemmem s les frites, win iḥemmlen les frites. Nekkini xemmeɣ-as-id ciṭuḥ n rruz. Hatay amek i d-yeffeɣ, nniɣ-d yeffeɣ-d d aẓidan. Yernu yiwet n dqiqa ad t-id-teswejdemt. Rruz-agi-nni xedmeɣ-t-id akkenni, yewwa diɣen i 10 minutes, rruz-agi ad txemmemt yiwet n lkila n rruz, ad tessirdemt mliḥ alamma s-kksen waman-nni icebḥanen. Ad tḍeqqremt ar daxel tkasrunt, ciṭuḥ n zzit, daxel-is l'huile d'olive akked ciṭuḥ n wudi. Ad teqlumt akkenni 1 minute ṛṛuz-nni, ad s-tḍeqqremt 2 n lkilat n waman yeḥman. 1 n lkila n ṛṛuz, 2 n lkilat n waman yeḥman. Ad s-ternumt ciṭuḥ n lmelḥ, ifelfel aberkan. Dès que ad ikumansi akkenni ad d-yerkem, ḥesbut-as akkenni 10 dqayeq. Ḥekmut-as i lgaz, rwet-as tadimt, alamma yeswa akk aman-nni, yetteffeɣ-d, Allah ibarek, ha-t-an akken i twalam, yeffeɣ-d le plat, Allah ibarek. Ssarameɣ d la recette i wen-d-iɛeǧben. Ma teɛǧeb-awen-id, partagiwet-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Ma d nekkini, ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen. Ma yebɣa uḥnin, tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.